Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer la balade dakini matinale. Aql-aɣ sennig tqendart-nni, unnas, sennig tqendart. La nouvelle ville, bien sûr, tettwalim. Ad nexdem une petite balade. Yebbuḥra lḥal kra, tani yella, sniɣ ad d-iwet ugeffur. Yezmer lḥal ad d-iwet ugeffur. Ar zdat-ina d Krim Belqasem. Ad nwali lǧiha nniḍen. La route d'Alger. Ad nwali la route d'Alger. Ar dakini. Tama yakini. Voilà. Ar d asawen la, donc, de l'université Mulud At Mɛemmer. Université, mais ar d asawen-ina, bien sûr, syin i d-keččmen. Voilà, une petite balade di ṣṣbeḥit. En attendant ad naweḍ ar la tour, ad nali ar d asawen. C'est des endroits, balak ur tettruḥum ara ɣur-sen. Eh ben, nekni aql-aɣ nruḥ-d à votre place. Tura ma photo-yakini, c'est un accident i xedmen akkagi tura. Yiwen iwet takeṛṛust-is ar dakini, umbeɛd iṣubb ar d awsar-ina, malheureusement. Voilà. Ad nkemmel ar zdat. Tanemmirt. Attan la tour, akka tettwalim. Lbâtiment-agi mazal ur ifuk ara, acḥal n lesnin-agi tura. Yugi ad ifak. L'immobilier, akka tettwalim, yettali s waṭas dakini di Tizi Wezzu. Aṭas i bennun. Voilà. Aya, tanemmirt-nwen. Iɛedda yiwen s ufella uvilu. Atan ar tamayin. Awen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.